Ikaw dito nagsunod eh? Ron Stevie. Stevie, katong mo sa iba. Nag-vlog sa ka? Ron Stevie. Sa Ron ha? Ron Stevie. Ron Stevie. O siya taot no, Ron Stevie dia. Diyan, nagadungan mi. Idol. Nakasunod. Kitaan ba dito? Alam mo, kita mo si Lingkuan. Ako to, ikaw to dito, nisunod na ko? Oo. So ang page ni mo, Ron Stevie. Stevie, katong. Taga Danau? Tagalog. Ron Stevie, taga Danau. So nagpuyo sa Maslog. Shout out dia. Sige. Ikaw, wala ka sticker dia? Wala pa, wala ka pahimo? Wala pa ko ka. Apon. Sige. Oo. Ay, kung gano'n. Ron Stevie ba? Sige. Shout out Ron Stevie. Matik. Taga Danau vlogger. Suportahan lang na to. Sige. Sige, lamat.